Tere, rahvas! Kuidas teil läheb? Mõtlesin, et ma teen väikse video ja mõtlesin rääkida sellest, et kuidas lasta lihtsalt elul juhtuda ja asjadel juhtuda ja kuidas nagu olla õnnelikum ka kõige raskemates situatsioonides. Ja noh, mul on elus igast sitta olnud, et palju vägivalda, kriminaalsust, kõike sihukest jama, mis ei ole nagu võib-olla täitsa ise tekitatud, aga on lihtsalt kaasnud minuga. Ja noh, see selleks, aga nagu need kõik valusad kogemused, mis mul olnud on, on õpetanud mind nagu elu palju lihtsamalt võtma. Et noh, ei muretse enam või kui probleeme tuleb, siis oskan neid lahendada, oskan näha suuremat pilti ja oskan mõelda mitmeid variante, kuidas edasi minna. Ja selles ongi põhimõtteliselt õnnelikkuse saladus, et lihtsalt oleks mentaliteet selline, et võtad probleeme kui õppetundidena. Mul on nagu olnud juba pikemalt aega sihuke lause, et elu on nagu videomäng. Mängid ja vahest tuleb raske level. Ja siis sul on kaks varianti raskes levelis. Üks variant on see, et annad alla ja jääd sinna levelile kinni ja kordad seda sama levelit uuesti ja uuesti ja uuesti ja uuesti. Teine variant on see, et õpid, palud abi, leiad lahenduse, arendad ise ennast samas ja sellega sa saad järgmisele levelile. Ja nagu ka videomängudes on ka elus on kergeid ja rasked leveleid, et tavaliselt pärast rasked levelid tuleb kergem level, et alati peab olema see lootus, et saab ikkagi hakkama. Ja nagu kõige hullem asi on, mis me võime teha, kui meil on mingi probleemid, on see, et me lihtsalt muretseme nende üle. Sest kui me muretseme nende üle, kui me mõtleme kõiki neid nagu negatiivsed asjas, siis meie ajud lihtsalt konkreetselt blokivad ära nagu kõik need teised variantid, mis on samuti võimalikud, et kui sa mõtled nagu, et kõike nagu tulemusi, mis võib tulla, kui sa mingi otsuse teed, siis need tulemusi või need võimalusi on nagu lõpmatu määr. See tähendab seda, et kui sa mõtled ainult halbadele, siis pea meeles häid tulemusi, häid variante on sama palju kui on halbu variante. Ja selleks ma soovitan igal inimesel alati näha nagu asjades ilu ja asjades seda häid külgi asju. Ja kui tõesti pole nagu mingit võimalust nagu mingit lahendusi leida, siis lihtsalt aksepteerida, et no nüüd on see sit. Mõtle, mida sina võid ise teha selle üle, et see sit ei oleks su elus. Ma ei tea, võib-olla ma räägin natuke segaselt, aga noh, ma olen kirjutanud enda blogis ka sellest, et nagu kuidas enda mõttemaailma muuta ja kuidas nagu olla õnnelikum. Et jah, siuke väike videokene sellest asjast. Ja noh, tõsiasi on see, et mida rohkem positiivselt sa mõtled, seda rohkem positiivselt sa ennast tunned ja seda rohkem positiivsust su ellu ka tuleb. Sellepärast sa näed rohkem positiivselt, sa keskendub positiivsele, saad aru, et on ka negatiivsed asju, lasta negatiivsed olla, keskendub positiivsel, leia igast asjast ilu, leia ilu lihtsatest asjadest, looduses, ole õnnelik, et sul on hea tervis, lennuk, ole õnnelik, et sul on hea tervis, kui ei ole, siis tee muudatusi elus, et oleks hea tervis. Welcome to Samui Island! Tee need vajalikud muudatused ja üks asi ka, et anna ise endale andeks enda tehtud vead. Mul siin hiljuti üks sõbranna ütles, et mul on nii raske otsuseid teha, et mida ma teen, mis on siis, kui ma teen vale otsuse. Ja siis ta oma arust on teinud, nagu ta on otsuse teinud ja siis ta vaatab, et ma oleks pidanud otsustama hoopis teistpidi, et see oligi vale otsus. Aga samas, kus sa tead, et kui sa oleks teist otsust, teise otsuse poole kaldunud. Kus sa tead, mis lõptulemus seal oleks olnud? Igasugust imeliku sitte võib tulla sinna anyway, et sa ei või teada ette või sa võid teada ka taha, et mis oleks ja oleks. Et ära
ole rahul enda oma valikutega. Ja kui teed valesti, kui teed vigu, kui oled halb, teed kellegile haiget, siis alusta sellest, et annad andeks ise endale. Ja pea meeles, ole täna parem kui eile.